Урок французької мови 7 клас. Контроль навичок сприймання на слух та зорового сприймання. ораль, Компрінсіо екрит. Тест контроль. Старінка 179. 183 підготувала Артюхова Тетяна Юрівна, вчитель французької мови. Одеський ліцей номер 10 Підручник французької мови 7 клас Надія Чумак Тетяна Кривошеєва. На цьому уроці ми повторимо лексичний матеріал з попередніх занять. Будемо перевіряти вміння слухати, розуміння основного змісту почутого, вилучення з аудіо необхідної інформації та повне розуміння почутого. Будемо перевіряти навичку сформованості читання, розуміння основного змісту прочитаного, вилучення з тексту необхідної інформації та повне розуміння прочитаного. Для виконання контролю навичок повторимо слова. Ревізйом. Мокле ключові слова. Un refuge, prétuloc. Un studieux, studia. Une intrusion, torgninya. Se réfugier, choukate prétulcu. Les passions, pristresti. Les jeux vidéo, Video Contempler, sozetzate. La glace, miroir, zerkala. Rester en contact, la rêverie brille le vif, les lectures captivantes, zéro pluie, c'est une série culte culte des céréales, surfait sur le net, serve de ventrènes, grignotez, péricu chevôtrez, interdit d'entrer, fit zaboroneno, frappez avant d'entrer. Постукати перед входом. Есну utile. Ключові вирази. C'est sacré. Це священне. Se consacrer à ses passions. Приділяти час своїм пристрастям. Rester en contact avec ces amis. Залишатися на зв'язку з друзями. Le lieu privilégié. Entre soi et les autres et test contrôle. Compréhension orale. control nauchok spremania nasluch. Le conania nastup no zadania posluchay dialogue Tana Pichto Caj Écoute le dialogue et écris qui parle Un dialogue 1. Que fais-tu? Je te propose d'aller au cinéma. Il y a un film très intéressant. Je ne peux pas. Je dois faire un projet sur Paris. 2. Dialogue 2. Pouvez-vous me dire où est la poste, s'il vous plaît Prenez la deuxième rue à gauche, la poste est au bout de la rue. 3. Dialogue Serge, pourquoi tu n'écris pas J'ai oublié mon stylo. Qui peut prêter un stylo à Serge Послухай текст. Écoute le texte et fais les exercices ci dessous a. Lis les phrases réponds vrai ou faux. Prochete речення та відповідай правильно чи не Б. Complète les phrases avec les mots entre parenthèses. Доповни речення словами в дужках. Tellise. Je m'appelle Lise. Hier, j'ai fêté mon treizième anniversaire. J'étais heureuse. Plein de cadeaux, de joie, de sourires. Mes parents m'ont offert des vêtements, mes grands-parents, une tablette tactile et mes amis beaucoup de petites choses adorables. La plus grande surprise était le grand gâteau préparé par ma maman avec treize bougies. J'ai fermé mes yeux et j'ai soufflé les bougies. Que mes rêves se réalisent. Tout le monde m'a chanté ⁇ Joyeux anniversaire !⁇ Зараз зупини відео та виконай вправи. А зараз чи правильно ти виконав Exercice 1. Écoute les dialogues et écris qui parlent. 1. B, deux amis. 2. A, deux passants. 3. B, un élève et un professeur. Exercice 2. Écoute le texte et fais les exercices ci-dessous. A. Lis les phrases. Réponds vrai ou faux. 1. La fille parle de son anniversaire. C'est vrai. 2. Elle a 3 ans. C'est faux. 3. Elle est très contente de sa fête. C'est vrai. 4. Lise a reçu beaucoup de cadeaux. C'est vrai. 5. Sa grand-mère a fait un gâteau. C'est faux. B. Complète les phrases avec les mots entre parenthèses. 1. Les parents ont offert des vêtements. 2. Les amis ont offert plein de petites choses. 3. La plus grande surprise était le grand gâteau. Compréhension écrite. Exercice 1. Trava Persa. Lis et classe les mots dans le tableau. Prochetaï, slova Zaraz video ta A zaraz perivír, pravilno ty la maison, le placard, la cuisine, la salle de bain, la chambre, la table de chevet, le tapis, le confort, le transport, l'avion, le bateau, la voiture. Les fêtes, les cadeaux, Noël, une carte de vœux, Pâques, le gâteau, la bougie, la nature, le soleil, la météo, le vent, la pluie. La de Exercice 2. Lis le texte. C'est ma chambre. À l'adolescence, la chambre s'est sacrée. C'est le refuge personnel, c'est le terrain bien gardé des intrusions des parents. Certains investissent leur chambre comme un studio, ils y dorment, mangent, travaillent leurs cours, rêvent, reçoivent leurs amis. On aime se réfugier dans sa chambre pour se consacrer à ses passions, musique, jeux vidéo, longue contemplation devant la glace. Et rester en contact avec ses copains copines par texto, internet. Lieu stratégique de la chambre, le lit. Lieu de rêverie, le lieu privilégié pour se plonger dans des lectures captivantes, regarder sa série culte ou le dernier film, surfer sur le net, y travailler, y grignoter. Les interdits d'entrée »,« frapper avant d'entrer, que l'on accroche sur sa porte de chambre indiquent clairement cette limite entre soi et les autres, entre son espace intime et le reste de la maison. Lis les phrases. Réponds vrai ou faux. Si c'est faux, fait une bonne phrase. 1. Dans ce texte, il s'agit de la vie scolaire d'un adolescent. 2. Pour les jeunes, la chambre, c'est sacré. 3. Beaucoup d'adolescents vivent dans leur chambre comme dans des studios. 4. Les adolescents reçoivent leurs amis dans la chambre. 5. Les adolescents aiment quand les parents entrent souvent dans leur chambre. 1 dans ce texte il s'agit de la vie scolaire d'un adolescent. Faux. Correction, dans ce texte, il s'agit de l'importance de la chambre pour les adolescents. 2. Pour les jeunes, la chambre c'est sacré. Vrai. 3. Beaucoup d'adolescents vivent dans leur chambre comme dans des studios. Vrai. 4. Les adolescents reçoivent leurs amis dans la chambre. Vrai. 5. Les adolescents aiment quand les parents entrent souvent dans leur chambre. Faux. Dans 5. 4. 3. 2. 1, c'est parti Terminé, reprenez votre souffle et préparez-vous pour le deuxième exercice. Dans 5, 4, 3, 2, un, c'est parti. Bravo, restez calme et préparez-vous pour le troisième exercice. Dans cinq, quatre, trois. Deux, un, c'est parti. Fin du troisième exercice. Reprenez votre souffle et préparez-vous pour le quatrième exercice dans cinq. 4, 3, 2, 1, c'est parti! Зараз виконуємо ще один контроль навичок сприймання на слух Et mots clés. on va faire une révision. Mots et expressions expression clé. Les glucides, vous glucides, une salade composée salade les féculents les féculents, les glucides, les au magasin de vêtements. au magasin au à la crèmerie, au magasin de les activités, les bouger, rougatis, la récréation, pererva, la course, big, un pull à capuche. sweater avec capuchon, les arts martiaux, boyavi le chandail, sweater. Les matières grasses, juré. Déjeuner en 15 minutes. Obidate zapiat 15 flolin. Évitez les erreurs. Unicate pomeloque. Privilégiez les légumes. Nadavate per aux ovocham. Restez en forme. Zaléchate en forme. Prends des photos de paysage. Робити photografii. Test Control. Compréhension oral. Control naviok s'un slug. Dla виконання наступного завдання. Posluха речення та напиши де відбувається дія. Écoute les phrases et écrit. Où se passe l'action? 6.1. 1. Ouvrez vos livres à la page 20 et répondez aux questions. 2. Pourriez-vous me dire où se trouve la poste? 3. Est-ce que je peux essayer ce pantalon? 4. Maman, je vais mettre la table. Права друга. текст та речення та правильно чи неправильно. Б. речення словами в дужках. Écoute le texte et fais les exercices ci-dessous. Lis les phrases, réponds vrai ou faux. B. Ben, complète les phrases avec les mots entre parenthèses. Exercice 2. Salut, tout le monde. Ma famille est très active. Nous sommes quatre. Nous aimons beaucoup voyager et tout simplement bouger. En hiver, nous allons à la montagne pour faire du ski. Au printemps, nous découvrons de nouveaux pays. En été, nous allons au bord de la mer où nous adorons nager, faire de la voile, jouer au ballon. En automne, le week-end, nous allons dans la forêt, nous faisons de la randonnée ou nous faisons du vélo. Moi, j'ai encore une passion. J'adore prendre en photo de jolis paysages. Admirez mes photos et téléchargez les vôtres. Ludo. Exercice 1. Écoute les phrases et écris où se passe l'action. 1. B. À l'école. 2. B. Dans la rue. 3. A. Au magasin de vêtements. 4. B. Dans la cuisine. Exercice 2. Écoute le texte et fais les exercices ci-dessous. A. Lis les phrases. Répond vrai ou faux. 1. Ludo parle des activités de sa famille. C'est vrai. 2. Sa famille se compose de trois personnes. C'est faux. 3. Sa famille aime bouger. C'est vrai. 4. Ludo aime aussi faire des photos. C'est vrai. 5. Il prend en photo ses copains et ses copines. C'est faux. B complète les phrases avec les mots entre parenthèses 1 en hiver la famille de Ludo va à la montagne 2 au printemps la famille de Ludo voyage 3 en été la famille de Ludo va au bord de la mer 4 en automne Ludo va dans la forêt et classe le les mots dans le tableau L'école. La récréation, l'élève, la leçon, la note. Le sport. La course, la marche, les arts martiaux. Les achats. Les courses, la boulangerie. Les vêtements. La chemise, un pull, la capuche, le chandail. Le cardigan. La nourriture. Les féculents. Les vitamines. Les légumes. Les matières grasses. Le déjeuner. texte. Lis le texte. Exercice 2. A. Ah, Lis le texte. Déjeuner en 15 minutes c'est possible. Les conseils pour éviter les plus grosses erreurs. Le sandwich beurre ou mayonnaise. À poids égal, mayonnaise et beurre apportent la même quantité de calories. En pratique, environ 10 g de beurre suffit pour tartiner la baguette, alors qu'il faut environ 15 g de mayonnaise pour recouvrir le pain. Au total, le sandwich mayo est donc plus calorique que le sandwich beurre, mais cela dépend aussi de ce que l'on ajoute. Une pizza. La pâte à pizza contient des glucides qui vont permettre de passer l'après-midi sans avoir faim. Ce qui fera la différence, c'est surtout la garniture. Il est préférable de privilégier les garnitures composées de légumes, tomates, poivrons, aubergines, oignons et de fromage. La viande ou le poisson n'est pas indispensable si la pizza est parsemée de parmesan ou si elle contient un œuf. Une salade composée, ça suffit. La salade doit contenir des féculents, pâtes, riz, pommes de terre, lentilles, pour être nourrissante. Si la part de féculents est insuffisante, Accompagnez votre salade de pain. Ajoutez-y des légumes, du fromage ou de la viande ou du poisson. Quant aux fruits, il peut très bien finir le repas ou être gardé pour l'après-midi. Prochetez les réponses et répondez, correctement ou incorrectement. Si vous répondez incorrectement, répondez correctement. Lisez les phrases. Répondez vrai ou faux. Si c'est faux, fais une bonne phrase. Et maintenant, fermez la tu as comment B. Lis les phrases. Réponds vrai ou faux. Si c'est faux, fais une bonne phrase. Et NBSP. 1. Dans ce texte, il s'agit du petit-déjeuner. Faux. Correction, dans ce texte, il s'agit du déjeuner. Et NBSP, 2. Le texte représente une liste de conseils. Vrai et NBSP 3. Le sandwich à la mayonnaise a moins de calories que le sandwich au beurre. Faux. Correction. Le sandwich à la mayonnaise a plus de calories que le sandwich au beurre. 4. La salade composée doit contenir des féculents pour être nourrissante. Vrai. 5. On peut manger un fruit après le repas ou le garder pour le goûter. Na Повторили лексичний матеріал з попередніх занять, перевірили вміння слухати, зрозуміли основний зміст почутого, вилучили з аудіо необхідну інформацію та повністю розуміли почути за допомогою виконаних вправ. Перевірили навички сформованості читання. Зрозуміли основний зміст прочитаного. Вилучили з тексту необхідну інформацію та зрозуміли прочитане за допомогою виконаних вправ. Рефлексія. На уроці я дізнався. Я зрозумів мені сподобалось. Мені не сподобалось. Я навчився. Мене зацікавило. Я відчув труднощі. Я не вмів, а тепер умію. Мене надихнуло на. ЛЕДВуах. Домашнє завдання. Повторення основного вивченого матеріалу за темами у підручнику. Зокрема, ключові слова та вирази Старінки 27. 50 75 91, 114, 133 150 167 для підготовки до контролю навичок усного та письмового продуктування. Дякую за увагу. Merci pour votre attention.